inu Andale, Agalu Anyani inu aku MDF, Agalu Anyani inu aku polisi, Agalu Anyani inu amene akuzipatala, Agalu Anyani inu inefana muyamwisa chokozera, mwana amene amathamanga ndi njinga ya moto. You feel like you're above the law. None of you is also above the law. Welcome back to the YouTube channel Malawi and cameras. Uyu ndi Pido International, nditu mozi mwa activist komanso amachuka nditu ndikuthandiza anthu a Malawi manso nthawi ina anthu a Malawi amene anali ku Kuwait atsikana amene amapangidwa nkhanza ku Kuwait ndi amene iye ndithu anawathandiza kuti pakana afike ku Malawi. Ndi anyway anali ndi zoyankhula kwambiri afuna ndithu ayankhule kumakamaka kwa anthu onse amgwira ntchito mboma ndi ena onse. Guys, thank you so much. Like, subscribe, share. It's also above the law. We are going to fix Malawi. Kulibe so kuti muzikati muyangana chani ina mayanga kulibe to amwalira. Panopo if I perish, I perish. If I die, I die. Anyani inu muleke kalidwana na manyiri. You are abusing many souls. And you think you own the world. You are not owning the world. Now I'm ready because my mom is gone. God to use me. Agalu Anyani inu Andale, Agalu Anyani inu aku MDF, Agalu Anyani inu aku polisi, Agalu Anyani inu amene akuzipatala, Agalu Anyani inu in every department. You need to stop it. Ndino Agalu, ndino Anyani. Chifukwa muntu sanga madye chiteze. Jema nitapeleka 35 billion kuti thandizatu. Muntu sanga madye chiteze. World Bank itapeleka 99.3 million kuti thandizatu. Ndekula Anyani na inu stopano. Amene mukusegula ma foundation anu. Money laundering. You think you know it all. You think you know it all. Niyazini utitini. Kuna madoda, kuna majita. Kuna majita igori. Sizoithola imali. Sizomfixa Malawi. We are going to fix Malawi. By fire, by force. You want it? You don't want it? By fire, by force. That dziko. Everyone must manage life. Ndino Agalu Anyani I want. When you put a lie, you cannot even maintain it. You cannot even maintain your lies. Now, when somebody stand up, afuna kumenyerera ufulu, why including inu zizukulu zanu, mukubwera nkumamu upcheza, mukubwera nkumamu yimbira, Alexious, tikambilane, Alexious is this and that. You cannot just accept. You can't. You cannot accept that we have been doing this in a wrong way for a long time. Kodini mfankuze chuma cha Malawi chili mwa inutu anthu okuba inutu. Si inutu anthu olemmera tu. Anthu ena amene apangisa kuwononga ma communities ni ma member of parliament. Ama pasidwa ndalama ndikupasidwa po community development fund. Sumuyiona tu. Ama kani mafona wili ama timisa. Now, what am I saying? Malawi 90% ya anthu ami Malawi ndi mbava. Chuma si chawo ndiwo kuba akuyeneka kupita ku ndende. Ndende za Malawi za anthu osauka amene amakaba ifwa njala yapo lafuna aje. Ndi amene amatenga ndikuwamanga ndikasiya kuchana ku ndende. Ndi amene amapondeza okhala ku ndende. Anthu amene aja ojajaja okubaja amene ajawo amene wa majajiwa mbava zeni little mafias, little gangsters, mbava and marviness. Can you see even my dimple is agreeing to what I'm saying? Music go good pantima, it is time for change. Zimenye ni pantima, it is time for change. In 2024, mwana sanga maende bear under your leadership of an MP. Inuyo muri ku parliament. Inu mungakanika kugula magwaladi. How much is gwaladi? You can fail to even buy gwaladi ndukapeleka school ya muzi mwana. You are in a parliament, mapasidwa ndrama ya water development. You be given community development fund, matani nazo.